Pipi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivut. Ataata ikuna. So. Let's get ready to rumble! En, to, tre. And the yodel goes right in there somewhere, but it's a little too high for me. Oh, where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Way down yonder in a hickory, in a hickory, in a wall, in a cottonwood, in a eucalyptus tree. Crambo, Crambo killed la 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 la, flop-a-doodle yellow bug. That's that hard part again, right in there. Cram, flop-a-doodle yellow bug, toodle on it, didn't come around, top bottom it, Crambo. You got a guitar string on you, nephew? Aluukkut ullumikkut tallimanngorneq maajip 26-aat arfineq-pingasut qaangilaanngualaarpaa 7 minut. Unnummut SMS-ersinnaaneq aamma ammareerpoq, tassa 1717-imut SMS-ersinnaavusi. Unammisullu unnummut arfinillit neriuppugut unammilluarumaartut. Akerartuunnertaranngitsumik kiisalu aamma iluamik unammerpalaartumik pissuseqarlusi unammilluarisi. En, to, tre, fire, fem, seks. Videot. Taamaattumik aamma aajuna iPhone 7. 256 gigabyte. Guldi. Qarsorsimanngikkuni. Skaavimmiissimanermut taamaammat inuttassaqartariaqarpoq unnugu. Sorleq toqqarneqarnerpaajunersoq aamma paaserusunnarpoq. Aamma eqqaamallugu SMS-ertut akornanni 3000 kronimut aamma makitsisoqassappat. Aamma makitsisoqassammat. Uanga makitsiunnanngilanga, qamani makitsisoqarumaarpoq. Qanoq ateqaraluarnerpoq. Taamaattumik unammineq aallartilluareerpoq. 1717 SMS-ersinnaavusi. Aamma nunarsuatsinniit nunannguatsinnut tunngasunik takusaqartariaqarpugut. Eqqissisimaniarsarisungaana pissutigalugu Pamuulit tallimat iinikuugakkit nipaalsaataammata. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut takuniartigut. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut ullutsinni paquminartut amerligaluttuinnarput. Paquminartumik pissuseqarneq aamma paquminarsinnaasarpoq. Pissutigalugu paquminartut amerlasuut ullutsinni akueriinnarsimagatsigit. Unniagooq avannaani paquminat. Unnia aamma taasartakkatsitut Tunumi paquminaq. Kujataanigooq aamma paquminarput. Kitaamiusunngooq aamma oqalunniarneq paquminarsinnaavoq. Nalinginnaasuupput. Ippassaq ullumi nunaliarfik. Nunaliarfimmiippugut. Ullumikkut nunatsinni piumasaqaataavoq suliffeqarfimmi suliguit imaluunniit suliffeqarfiup ataani. Kiisalu aamma suliffeqarfiup aamma saniatigut aamma tassunga atassuteqaruit. Qilaliarfiuppat tussiarfiuppat sulinngiffeqarsinnaallutit tullu taanna. Taamaammat ullumikkut nunaliarfiummat nunamilluarnissassinnik kissaallusi kisianni nunamut pulavallaarasi tassa nuannernerussammat ersarittumiikkutta. Nunaliarfimmi nunamiittut tamarmik qivittut tamarmik qitissapput. Tusarparput inuit 10.000-it maanga nassiunneqarusussimagaluartut, 10,000 people. Nunarsuarmi oqisuutaasasagut. Tassa asylansøger. DK-minngaanniit 10.000-it maanga nuutsinneqarnissaannut atillugu nunaqqatigut asasagut naammagittaalliuteqarsimapput. Tassagooq maani homeless people amerlareertigisut. Anu aamma tassa eqqanmeerneqarlikkut. Salam alaikum, alaikum salam. Taakkua maanga nassiukkusussimagaluaraat. Sumiitsissagatsigiit. Koko Ankerluunniit tupini taama amerlatigisumik peqanngilaq. Hoo. Ha. Kakiornerit amerlasuut. Ullutsinni kakiorneqarneq mutinngoraluinnarpoq. Tassalu timikkut kakiortinneq nuannernerpaaq Kinamiittarmat. China, tigili China, China chicken, Kina. Kakiorneqarneq qangarsuaaniilli pinngorsimavoq. Tassa siuligut inuit iivit Inupiat, Malcolm Sheldon, Chicken, Tassalu minitaarusunnginnermut aamma kakiortissimasumik aamma ullutsinni takutitassaqalaarpugut, oqaluttuarusuppaalugooq sooq taama kakiortissimanerluni. Tuukkat kakiortinnikuunera ataqqivara ilaqutariinni paasigatsigu angutaanikuusunga kakiortinnikuuvunga uminnga. Siulikka ataqqiniarlugit kakiortikkiartornikuuvunga Kinakkut. Ataataga ineqarissorsuaq aataqqiga aataqqeqqeqqeralu. Piniartorsuusimasut eqqaallugit kakiortissimavunga, tassa taakkununnga tunngatitara inuuneq tunniussaat. Naggataatigut assileerusuttut. Ja, tassalu takoreerparput nunarsuatsinni nunannguatsinnut. Aamma uanga kakiornera, kakiorneqarnikuunera inuuninni attorneqaatigalugu aamma misigisarpara. Kakiornikuunera takutikkusuppara. Tullissaanimut. Tullissaanut. Tallimanngorpat. Kalaaliuteqqileratta. Videot nassiussugassasi aamma nassiussuuteriikkasi massakkut. Upernaarpalaarnissaat kissaatigivarput. Upernaleqimmat isittut orlusoquaattusoqarpa ajunaarnertaqanngikkunik tassa ajunngilaq, ajunaangajaasattut kisianni inuunertik ingerlateqqillugu suli uumallutik oqaluttuassanngortissimagaat tamakkuninnga takorusuppugut. Illinnguarlu inunnguaq, inuiaqatit, inunnguit. Videot takoqqikkusussagukkit, takoqqissinnaavatit. Ila. En, to, tre, fire, fem, seks. Taakkua takoqqinniartigit aalajangernerussuugut sorleq toqqarusunnerlugu. Immaqaliaas nooriataartugut asasaruam pigineq naatsortaarmat taamaammat takutigit. Ataata ikuna. So. Let's get ready to rumble! En, to, tre. And the yodel goes right in there somewhere, but it's a little too high for me. Oh, where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Way down yonder in a hickle, in a hickle, in a wool, in a cotton wool, in a eucalyptus tree. Crambo. Crambo killed la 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 la, flop-a-doodle yellow bug. That's that hard part again, right in there. Cram, flop-a-doodle yellow bug, toodle lot of the dink, come around, top bottom, it's Crambo. You got a guitar string on you, nephew? Tassanilu video arfinillit naggataajungallartumik takoqqammerpagut. Aajuna unnummut toqqarneqarnerpaap iPhone-issaa kuultitsiarsuaq nukkarpat uanga pisuusussaavunga. Ii! Taamaammat suli SMS-ernissanni SMS-erneq tanneq tallimat tungaanut ingerlavoq. Takutitassaqarpunga nuannertorujummik. Ulluinnarni tusagassiutit sukkanerpaarpaamik nunani allanitut iliuuseqartuugaluarpata soorlu taakanigooq amisut, qinngorpumigooq amisut immaqa taakkunnarluni ila ingerlatitsiinnarluni. Soorlu oqaatigalugu breaking news. Tusagassagut tuaviortut, ila tuaviinnaq, ila taamatut, ila. Soorlu paasivassinga taamaattoqartuugaluarpat ilumoortumik tusagassiortut tamarmik slang arpaanna, arpaanna, arpaanna. Taamaattumik una takusassarsi. 17 17-imut SMS-ernissinni qulequtaqarpoq. Tuaviortumik nutaarsiassat ussersornertallit. Takanna. Nutaarsiassat tuaviortut isiginnaarluarisi. Ullumikkut ussersorluni nutaarsiassani Nuummi putorsuaq sammineqalaassaaq, tassa putorsuaq matuneqarallarsimammat pissutigalugu aqqusinermi angajaamik putoqalersimammat, taamaattumik tusagassiortorput. Aani Paavialu takanunnarsimapput. Tusagassiortorput Aani Paavialu, takanna. Tassa takusinnaasassitut putorsuup eqqaaniippugut. Tassa issatit. Takusinnaasassitut putorsuup eqqaaniippugut, tassani paasivarput aamma iserfigineqarsinnaanngikkallartoq. Iluanigooq puilasukissartoq pinngorsimagami putorsuaq ingerlaffigineqarsinnaajunnaarluni. Eqqaaneqarsimavorlu aamma feeriartarfittut puilasukissartoq taqqanna suliareriarlugu ornigarneqarsinnaanngussasoq. Studiamullu uteqqippugut, qujanaq. Tusagassiissutissinnut qujanaq, tassa putorsuaq qanoq piniarneqarnersoq pissanganarpoq. Tullissaanimullu aamma massakkut tusagassiortorput Aani Paavialu angummanniarneranni paasissutissanik aamma tunniussilaassuunga. Tassa tullissaani massakkut tusagassiortorput sakkutuut umiarsuaannut talittarfimmukarmat. Tassani paasisimavarput sakkutooqarfimmi ittuusup nalunaaqutigisimagaa ernumassutissaqanngivittugugooq. Tamannalu aamma tusagassiortutta Aani Paaviallu tusagassiissutigissavaat. Takanna. Tassa, ima apuutiliivippugut, apuutiliivipput kattornannguaq, ima uteqqilerpugut, takuss, 2 sekund. Ai. Atagu. Atagu utaqqilaanngualaariarlugit, tassa apuuffissaminnut apuutiliivippalukkaluarput tassa. Taakkua utaqqimisaalaassuugut sarrittunnguamik oqalulaassuunga. Soorlumi apuussimasut. Aluu? Sakkutuunngooq, qanorooq? Aluukkut, tassa massakkut Sakkutuumiarsuaq takusinnaavarsi, tassa Sakkutuut naalagaataa oqaatigivaa nunatsinni ernumassutissaqanngitsugut, tamannalu aamma tusaatissatut tiguarput. Ingerlaqqippugut studiamut. Qanian. Yes. Tassa tusagassiortutta oqaatigivaa nunatsinni ernumassutissaqanngivissortugut, tassa sakkutuunik paarineqarluaratta. Aa, nuanneq. Qujanarmi. Tassa utissavara ernumassutissaqanngilagunngooq. Massakkullu upernalernerani, upernariartornerani umiatsiat singitsiterlugit umiatsiaatillit aallartileruttorput, taamaattumik talittarfinni umiatsiaat amerliartornerat malunnarpoq. Illillu aamma umiatsiaateqaruit, umiatsiaqaruit singitsinniarukku soorlu sivilusulaartumik utaqqissasutit. Taamaattumik tusagassiortorput Aani Paavialu Iggiaanut tuaviortupilussuullutik aamma apuussimassapput, taakkua tusarfigilaarniartigit. Takanna. Aap, aap, aap. Tassa takusinnaasassitut maani Sissiukkami tassa umiatsiaaqqanut talittarfimmiippugut, tunuliaqutigivagullu massakkut umiatsiarpaalussuit. Tassa umiatsiaatillit amerlasuut umiatsiaatik singillugit aallartereersimavaat, aamma tusarparput aqagu uagunngooq umiatsianik tulallaqqinneqqusaatsitsineq ingerlanneqassammat. Taamaattumik umiatsiaatillit singitsisimanngikkaat. Hej! Umiatsiaminnik. Umiatsiaatik tassa singissimanngikkunik peqataasinnaanngitsut oqaatigineqarpoq, tamannalu ajuusaarnarpoq. Taamaattumik ilissi aasaanerani umiatsiarluarsimanissassinnik kissaappatsigit umiatsiarluarisilu angalaarluarisi, studiamut uterpugut. Tassa umiatsiaateqaruit qanittumilu umiatsiaarusullutit tassa nammineq singitsinnissaa isumagisariaqarsimassavat. Tusagassallu tuaviortut naggaserlugit Nuup Toqqami Sassumap arnanngua sammilaassavarput, tassa Den Lille Havfruemik isumaginnittoq immikkut isumaginnittuusoq assut tulluusimaarluni nalunaaruteqarsimavoq. Sassumap arnanngua suli niaqquerneqarsimanngimmat, tassungalu atatillugu Den Lille Havfrue ukiorpassuarni niaqquerneqartarsimanera pillugu aamma naqissusiisimavoq. Taamaammat tusagassiortorput Aani Paavialu. Takanna. Tassa Danmarkiminngaanniit Den Lille Havfruep immikkut nakkutilliisuata nalunaarutigivaat nuannaarutigalugu. Maani Nuup Toqqami Sassumap arnannguata niaqua peerneqarsimanngimmat, tassa taanna nuannaarutigineqarpoq assut. Tassalu tuaviortumik nutaarsiassat sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk. Takkuteqqikkumaarpugut. Naa, takkummi apuuppugut ilaa. SMS-erneq siulleq unereerpoq. Tassalu takoreerparput nutaarsiassat tuaviortut. Tassa SMS-ertuni massakkut unikkallarnitsinni takusariaqassuagut toqqarneqarnerpaat pingasut, toqqarneqarnerpaallu pingasut ilaanni aana eqqugassaq. Taamaammat takusariaqassuagut taakkua toqqarneqarnerpaat pingasut, uanga naluakka sorliunersut, taamaammat pissanganarpoq neriunniarta neriutisi eqquutissasut. Takuliuk. Ataata ikuuna. So. Let's get ready to rumble! Bop a doodle yellow bug, toodle on the dee, come up, stop, bottom it, cambo. Ali ole, ee, and the yodel goes right in there somewhere, but it's a little too high for me. Oh, where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Way down yonder in a hickle and a hickle and a whoa, in a cottonwood, in a eucalyptus tree. Crambo. Crambo killed la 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 ro ro ro, flop a doodle yellow bug. That's that hard part again, right in there. Cram, flop a doodle yellow bug, toodle on it, come up, top bottom it, crambo. You got a guitar string on you, nephew? Video 2, 5, 6. Tassa marluk tallimat arfinillillu. Taakkua kisitsisit unammipput massakkut. Video 2, video 5, video 6. Tassa taakkua. Halleluja. 1717-imut SMS-ersinnaavusi sorleq unnummut ajugaatikkusunnerlugu nuannaaqatigalugulu. Aamma aasaru pisussaq pillugu una immiunnikuusarput aamma kingullermik takuarsi. Takuteqqikkusupparput pissutigalugu unammersuarnissamut peqataasussat ilaqutaasut sungisaalu tamaasa aamma malinnaanerussammata. Takuliuk. Ei. Eqqaamallugu juunip 16-ianni kalaalivugut naggataamik aallakaatinneqassaaq. Unnuk taanna videoni unammisut akornanni toqqarneqarnerpaap eqqugassarivai 25.000 kroner! Ingasak! Kiisalu unnuk taanna SMS-ertuni makitaasut pinnatassarivai 10.000 kroner! Ilimaq! Juunip 16-ianni eqquisussat. Oh, hvad? Periarfissat annertusiartorput, kisianni piffissaq annikilliartorpoq. Tassa piffissaq apuliivippoq. Juuni 16-ianni unammineq kingulleq, kalaalivugut kingulleq, tassa 17-ianni oqarsinnaanngussuugut kalaalivuutsiugaluaq. Taamaammat ullumikkut aamma takutikkusuppassi inummik eqaattumik imaanngilaq atletikkertartuusoq, kisianni eqaattupilussuuvoq sutigut tamatigut aamma eqaattuugami. Taamaammat unnummut pulaartora takutikkusuppara. Kimmernaq Kielsen, Tipidoormi peroriartortoq. Tipidoormiu, aattaallimi. Aluunnguaq. Hej. Tassa kalaalivuutit aamma imaattoq pulaartorusunnikuuakkit. Aa. Kimmernaq. Aa. Isiginnaartitsisartuuvutit. Soo. Misigissutsit nuannerput, apersorneqarujussuareernikuuvutit ilaa qassit tusinteriat. Tassa. Kisianni ilumoortumik nuannertorujorujuuvoq. Aatsaavissuaq soorlu nuannarivissukkanni suliani aallutaqarpunga. Aamma erinarsoq nuannarisorujuara. Taava angalarsuaqqammivugut Danmarkip silarsuaani Berlinimi periarfissarsuarnik ulikkaarpoq. Isiginnaagassiami aallartisarluta. Nuann! Wow. Maanna kalaallit pikkorinneqartorujuuvugut nunarsuarmi allami. Wow, taava tyskisut oqalullusi isiginnaagassiami ilaassuisi? Naa, tuluttut. Tuluttut. Nej, nej, nej. Nej, nej. Oh my goodness, oh my God. Nej, Peter. Tassa Kimmernaq aamma suleqatigiinnikuuvugut. Soo? Isiginnaartitseqatigiilluta piareertusi ilaa Rikumik. Soo. Suisarnikooqaanga. Tassami. Aamma perorsaataapput tamakkua. Soo. Erinarsorneri ima ilikkagassagullu oqaasissarpassuugut ilaa. Soo. Qatanngutigiittuusaarnikuuvugut ilaa. Soo, uanga tassa aaneqapu. Illimmi aamma? Uanga atagana. Atagana. Arnaangut taasaat. Tassami. Soo. Inuunera allanngortinnagu taamani imaattuinnarnikuusoq. Aaneqapuk, arnaq pukkittuarani pitoorujuk. Nuannertorujussuuvoq. Soo. Suleqatigiikka soorlu ilaa. Qitittariaaserput ilaa. Misilissuarput. Qaa? Aa. En. To. En. Teke, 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 teke. Tassa taannaana ilaa pigit eqaattorujorujuugama. Suu, tassa aamma. Sutigut aamma tamatigut eqaakkavit. Suu, soorlu sumi isiginiartugut. Suminiarlutit, sumiippugut una. Ima. Eqaattuugavit soorlu sutigut, suna arlaat suliarissagukku soorlu pikkorinnerit taanna. Avataaninngaanniit takunnittutut taanna. Aa. Imaanngilaq imaalioriaravit eqaannerusallu. Aa, taanna. Kisianni tassami piareersarluartarneq sutigut tamatigut. Suu. Arlaannik soqqusaagaangama piareersarluarujussuartarpunga tunniusimaneq akisussaaffilimmik takutitsineq nuannisarneq. Ilumut taamaammat tunniusimasuuneq avatangiisinullu aamma takunnissinnaaneq ilaa. Oo. Ajunngequtaanik ujartuisinnaaneq taanna iluaquterujussuuvoq. Ilumoorluinnaqqinnaarput. Ilumut. Misiginneqatigisaq. Aamma taanna isiginnaagassiarsuarmut ilaanissat. Aap. Isiginnaagassiamut. Isiginnaagassiarsuaanngilaq, aatsaat aallartisarpunga kisianni nammineq pinngortitatsinni suliaq. Uangalu Mikilu Varnaluungallarpunga Arnannguaq Kaastrupmilu. Taava uteqqissuugut Citymik Tysklandimut, Berlinimut. Sivisuumik taava aallaqqassuusi? Tassami. Aallaqattaassuugut, utikalaarluta. Kisianni uani. Taali, tassa malinnaaffigilaarlutit Lucy aamma Mikilu nuannerpasittorujussuuvoq taaliuvoq. Tassami. Piumagaanni takussuuvoq, silarsuaq ammavoq. Suu, ila, piumassuseq nukiuvoq taamaattumik. Kimmernap tumaanik atuallaarusuttut aamma misilissinnaassuugut. Ilaana tamassi pisinnaavusi. Ilumut ila. Assut. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit, imaallaat aamma paasisaqarpunga. Oo, takuuk. Ila. Torrak. Taaleq. Suu. Yes. SMS-ersinnaaneq aamma suli ingerlavoq 256. Taakkua SMS-erutigisinnaavasi 1717-imut. Kimmernarlu aamma takoqqilaarumaarparput Kimmernaq. Kakakkunnanngilara, kisianni nammakkunnanngilaanga imaluunniit arlaatigut piunnanngilaat trille peerunnanngilunga ila. Taamaammat SMS-ernissinni YouTubeminngaanniit ilanngutassiannguit filmiliat. Tassalu nunarsuatsinninngaanniit YouTubeminngaanniit takoreerpagut. Mention to forget you, forget you. Yes. Unnuk manna unammisut. Unammilluataavissorsimapput. Unammisoqangaatsiarsimavoq soorlu angulaariarlugu angugaa, aappaata angugaa, pingajuaataat aamma malikkaat, taamatut unammisoqarsimavoq. Soorlu nakuunniukkaangatta akiulluarsinnaaneq ajuaasarpoq. Taamaammat ajugaasoq unnummut toqqarneqarnerpaajusoq takuniartigu. And the yodel goes right in there somewhere, but it's a little too high for me. Oh, where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Crambo. Where will the wedding supper be? Way down yonder in the hickle, in the hickle, in the wool, in the cotton wool, in the eucalyptus tree. Crambo. Crambo killed la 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 la, flop-a-doodle yellow bug. That's that hard part again, right in there. Cram, flop-a-doodle yellow bug, toodle lot of diddy, come around, top bottom, it's Crambo. You got a guitar string on you, nephew? Tassalu Dorthe Sigurdsen, DORTHE, Dorthe, SIGURDSEN, Sigurdsen. Pilluarit, aajuna iPhone 6, kuulti 206 gigabyte. Puhatata. Sikke noget. Nu, ny. Kiisalu SMS-imi makitaavoq. Karl Sigurdsen, Karl Goliathsen. Kaali napasoq, napasuminngaanniit SMS-ersimasoq, unnuk manna 3000 nappoq. Pilluarit, ataasinngorpat attaveqarfigineqarumaarputit aamma iPhone-innattoq aamma ataasinngorpat attaveqarfigineqarumaarpusi. Nunaqqatitta tamarmik paasereerpaat kikkut toqqarneqarnerpaajusimanersut kiisalu aamma kina makitaasimanersoq. Unnuk manna pulaartora Kim Henrik Kielsen, qujanarsuaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk. Sapaatip akunnera qaangiuppat takoqqilerpugut upernaarpalaamik, upernaarpalaartunik nassiussigisi. Ajunngitsunnguugisi. Goodbye. Goodbye. Pipi Chemnitz, Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.